Igin-anunsyo na han Department of Public Works and Highways o DPWH Regional Office 8 an pagbalik han pagpaagi o pagpatabok han dagko nga mga sarakyan nga may kabug-atan nga 15 tons ha San Juanico Bridge, tinikangan buwas nga adlaw, Disyembre 12, tuig 2025, labot la kon mayda pa makita nga concern o problema han mga inspecting engineers. An anunsyo in gingawas kataliwan la han gindumara nga inspeksyon ngan dry run nga pinangunahan han Department of Public Works and Highways Region 8, kaupod an tinaglawas han Tacloban City Government kakulop nga adlaw, Disyembre 10, tikang alas 3 han kulop ngada alas 8 han gab-i. Ginbuhat ini para masiguro nga talwas nga makakaagi an mga dagko nga sarakyan ha San Juanico Bridge. Makakaagi na gihapon an mga bus nga diri na kinahanglan pa nga lumusad an mga pasaheros. Target daw han gobyerno nga mapataas pa an kapasidad han tulay ha mga masunod nga bulan. Bisan pa hini, padayon la gihapon iton trabaho pagtuhay ngan ginpaparig-on han nasabi nga tulay para makuha an target nga 30 ngada 35 nga tonelada nga kapasidad kada sarakyan. Sumala kan Tacloban City Mayor Alfred Romualdez, dako an mahibubulig hini nga pitad ha ekonomiya, diri la ha Sinirangan Visayas, kundi pati gihapon ha bug-os nga Pilipinas. Malaking tulong ito sa ekonomiya, hindi lang ng Tacloban City, hindi lang Eastern Visayas, pero lahat, hanggang Mindanao, hanggang Luzon. Kasi ito talaga ang main thoroughfare na dinadaanan. Lalo na yung mga pasahero, hindi na mahirapan. Ang 15 tons will accommodate a bus kahit puno ng pasahero. They're doing this now because I want to make sure, and they want to make sure na tama talaga yung trabaho nila. Okay? So, this is what is happening now. So, papasalamat naman ako na so far, it looks good. Now, I'll caution, lahat ng dumadaan dito, talagang we will strictly enforce weighing of the vehicle, lalo na mga trucks, at magkakaroon din tayo ng speed limit dito, not over 25 or 30 kilometers per hour. Ginahangyo ni Mayor Romualdez an ngatanan nga motorista nga sumunod ha mga ginpatuman nga limitasyon han timbang para han hapsay nga biyahe. This is an announcement to all trucks that are passing. Bago umagi dito, talagang na hindi ka lalampas ng 15 tons kasi pababalikin ka. Okay, there's a weigh station here, mandatory for trucks that magpapa-weigh sila. Pag lumampas ng 15 tons, you will be asked to turn around. Mahinunumdumanan nagpatuman hin temporaryo nga estrikto ha pagsulod ug paggawas hin mga sarakyan nga may kabug-atan nga 3 ka tonelada ha San Juanico Bridge dida han bulan han Mayo yana la nga tuig. Tikang ha syudad han Borongan, Mylene Catubay, Eastern Samar News Service.